မထီးပျင်းပြ ဣထီယလဲ သားလမဖွား ခက်ခဲညားသော စကားသစ္စာ မှန်စွာပြုဘိ အင်္ဂုလိဟု မည်ရှိခေါ်ဆို ပရိတ်ကိုလျှင် ရေကိုသုံးကာ စစ်ပြီးကာမှ မှန်စွာမန်းတိုက် ဤ၌အန္တရာယ် စင်ကြယ်လွတ်ငြား သားလျှင်ဖွား၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်ကင်းညား မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādeti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyehi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu suddhigābhasā. Aṅgulimālasuttaṃ vorakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုန်းမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ရှင်းကာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ နာဖျားတာရှည်မကြီး စိတ်လက်မသက်မသာ တွေ့ရောက်လာသော ပရိတ်တော်ဘုဇင် ကြည်ရွှင်သစ္စာ ရွတ်ခါဖြင့်ပင် ရောဂါဆင်း၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ရောဂါဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ဘုဇင်သုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ vorakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုန်းမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ရောဂါများစွာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ သူရိန်ဖမ်းလာ ဇာတာဆန်းလက် မျက်ပျက်ဆုပ်ယူ ဂြိုဟ်ဝင်ဂြိုဟ်ထွက် ဂြိုဟ်ပျက်ဂြိုဟ်စား ဂြိုဟ်နင်းများနှင့် သက်သွားသက်ရောက် ဆယ်ပေါက်တိုင်ကျိုး အဆိုးစုံစု ရာဟုစံကဲ ပြာစွဲနိမိတ် များတိတ်နာဂတ် မြင်လတ်လေက ပုဗ္ဗနဟု တေဇထွန်းပေါ် ပရိတ်တော်ကို ပျော်ပျော်စည်းဖြန်း ရွတ်မုတ်မှန်းက ဘေးဖြန်းအန္တရာယ် ကိုယ်ဝယ်ရှင်းကွာ လွတ်ချမ်းသာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း မိမိတို့ရဲ့ ကံဇာတာ ဆန်းလက် တိုးတက်ကောင်းမွန်စေရန် ပုဗ္ဗာဏသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāṇasuttaṃ vorakkhattu. Pubbabhāṇasuttaṃ, Pubbabhāṇasutt ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသ မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ဇာတာ ဆန်းလဲ လျှံလျှံတတ်အောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။